Díreibh, ba bhfuil fhíse an tappaigh dhéanamh leis na príomhghnéithe in an scéalaí a thuisbaintíomh. An siimplí le dul go dtíon leathnach baile den googleáil ar an scéalaí agus becheart go bhfeiceach sa bheith an sin an chéad rogha. Má tá cúntas a go hena héin sinnig isteach sin gnappa seo ag úsáid dainm úsáideora agus an passocail a rannig tú agus sinnig isteach. Má tá scéalta scríofa go hena héin beag siad le feiceáil an sin, agus má tá tú réig le scéal nua a chumaid din sin tríd an knappa cum scéal. Tuair tedal dó, úsáid mé nuair seo ládó séisiún héin an scéalaí mar hampla, agus peocha mé mar rá canúna. Agus cruthóid mé scéal. An scéalaí an tedal a chur mé seo, agus tusna mé liom, chabhraíonn an scéalaí fálamóirí, doling le fáiríocht, agus le litriú na Gaeilge, agus beidir agus an ceangal atá atra a thuiscint níos fearr. Is ach foin do hagasc na Gaeilge í. Ag an buinte seo tuis bainna mé na rana daobh. Rud a bhain atá anúsáideach an chéad rud agus is meile daoine folklór a bheith roscailte go minic agus iad a gobar. So má tá mechan it'll help Conas a dearthaí me é sin mar hampla. Agus cích me má tá leir bríthir an sin gur cuidig an bríthir táhaim. Now, tá mé ag géirí é sin nach chur snáim sráisteach, agus beidir nach chud mé cinnte chun sa sin dhéanamh, agus ba bhfeilm an 3 Gramadóir a úsáid. So is beidir fechan ar seo 3 bhéarlann nó 3 Gaeilge. Síos leat go dtí go me leis scéal. Seo an 3 Gramadóir an seo. Agus fech san aimsir áisteach, agus COID, EOIDH, anna bha. Le fálamóirí, abair bhain neamh blach. Mar sin. Nis, cean eile is na rana atá an úsáideach seiceáil ó chlós. Mula muid é seo dhéanamh sa chéadáid. Éist siar leis an méid atá scríofa agat. Cloisí tú go tappaigh má tá aon bhotún sa méid atá déanta agat. An scéalaí. Cuireann an scéalaí le fálamóirí doling le fáiríocht agus le litriú na Gaeilge agus an ceangal atá atartha a thuiscint níos fearr. Is ach bhain do hagasc na Gaeilge í a chudóid le fálamóirí abair bhain nás blach. Gachfuil cearpaigh orn sin. Chéad chéimeile ná an seiceáilí Gramadóir a úsáid. Den clicáil isteach an seo, as má tá aon aib sa text, peocha sé súsa. Gach seans. So tá rud éigen cearr leis an vocal seo, agus duna mé clicáil ar, an raibh neamh spleach ar aonta na gut, agus cinnta go bhfuil fada nas na bhain sin agam í afda CH. Agus a reislam agus ceartam am a hain. Peocha sé sin sús go leor dus na botúin agus ó heh féin cheartú chain déta sé anna bhahar fad. Sá bhain an méid sin. Agus an rud déarnach go bhfeile a thuisbaintíomh sa bhí sean seo ná an tafada. Má dhéann tú clicáil isteach an seo, dúinn sé sin tééisir na habairtí, is féidir leat éisteach leis an altar fad nó abairt ar abairt, dúna mé abairt ar abairt é an uair seo. Agus is féidirlim éisteach leis an ngóthrá faoi mar rinne méid cúpla second ó hin. Cuireann an scéalaí le fálamóirí doling le fáiríocht agus le litriú na Gaeilge agus an ceangal atá atartha a thuiscint níos fearr. Tá abairtí níos sciúra a bheith agat, ach tugann sé seo an deis duit tafada dhéanamh ort hain. Cuireann an scéalaí le fálamóirí doling le fáiríocht agus le litriú na Gaeilge agus an ceangal atá atartha a thuiscint níos fearr. Sin abairteanna ada. Ach tá tafada déanta go manis orm hain agus féile méisteach siar leis.
Cuidín an scéalaí le fálamóí dul an lec le si méisteach lim héin, agus is féidir é sinna chur a gomráid leis an ngó sintéiseach an mún le dúchasach arán rud ceanna. Cuidín an scéalaí le fálamóí. Agus sin iad na príomhnéithe ba bhhailm a thuispaintaobh ina sinneomh, tin tú reis go dtí mo chuid scéalta nó an chlár scéalta agus cíche tú an méadtá déanta go sábhailtin sin. Nuair tá tú críochnathe logáil amach, den clicáil ar de ainm agus sinnig amach. Agus sin iad na príomhnéithe, tá neart eile an agus neart eile le techt agus is féidir fechant isteach ar an suíomh in bhfornam héin.